Magaraw ni Luis Cabalquinto. Pagkatapos mamanggi nin malutong bukid, saka inasal sa uring kahoy na aniit, nakatukaw ako sa halabang bangko sa luwas kan lumang harong. Tan-aw ko an salog. Sosog sa sadiri nagsosolo. Kasuhay giraray sa iba kong pagkatawo sa harayong syudad. Digdi sa pinagmanang dagang kapidaso, tuninong an sakong isip, maluway an pulso. Lugar na ini lamang an sakong minamawot, an mawalat digdi sa nakapundong oras, kaiba an hiro kan mga bitoon sa tubig, saka sa kalangitan may kaliwanagan na nagsisimbag. Mayo na akong hinahagad pa kundi an katoninongan na nagpapairarom hale sa lisong diklom na sa gabos nagtatakop, dara an labas na hamot kan mga kahoy. Ngunyan, ako saka an banggi tuninong na. Lain sa sadit na arakatak kan sarong kataid. Biglang lupad kan dai nahihiling na may pakpak. Saka init sa bitis, dulot kan sadit na idong turog.